Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí Ruáingga báiyaindóre ekkán hotá aros gorí diyé de yían. Añárar Kiyari Farangor, Luti Farangor mazé ekkán góror mazé añár femili só, añár góror mazé háñtzon manúic goto hailla mari félaiyé de. Háñtzon maincór bútottún sózon manúic maiyafua ar uggúa morotfua burá manúic de. Toi maiyafua uggúattú, uggúa maiyafuattún uggúa baiccá óiye, baiccá óiyore 2 gónta aník fore. Hétukkúnor mazé guli mariyóre mani neçar mazé maiyafua óiye mari félaiyé, baiccá óiye mari félaiyé. Héndilla ódde maiyafuare golarottú súri diyóre yíanttú siri félaiyóre ekkuare maiyafuar córom zaga só haçi félaiyé. Héndilla goríyore zulúm gorí mari félaiyé. Híbare Kermos dara tarafor mazé maa bóinain asé de híin óiyan mazé guli mari mari aró mari félaiyé. Burá manúic uggúa accíl, burá manúic yíanttún duar fataijjé, yían mazé guli mariyóre féla diyóre, ulla duar yían mazé féla diyé. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar Ruáingga báiyaindóre ze ziyót asé yían mazé bekkúnore ekkán rikuwes gorí de. Ibá uggúa Kiyari Farangor, Luti Farangor manúic, itará góror mazé nizor femili, nizor femilir hotá nize baze wenking gorédde, nize baze ekrar gorédde, nizor femilittú uggúa maiyafua, maiyafuattú uggúa baiccá óiye, baiccá óiyore 2 góntar fore militari aiyóre maiyafuare sínattú doo diyóre ekkuare maiyafuare córom zaga só siri félaiyé. Héndilla burá manúiccóre golattú doo loiyóre giyale guli mari mari félaiyé. Gura gara fuain asé bekkúne mut háñtzon manúic ekkán górottu mari félaiyé. Héndilla atarafor ziín niki maiyafua ibáre Kermos hati goríbolla accíl manúic híin mari félaiyé. Toi báiyain ze zeddúr fare eddúr báiyain Ruáingga báiyaindóre hoó zadde, onora añárar dase e musibotottú, e dase obostattú, e hálotottú basai bolla báiyain ze zeddúr fare eddúr ki goró, cesta goró. Ruáingga báiyain beci musibotor mazé fori giyé goi. Onora ze zeddúr fare eddúr cesta goró. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.